Gibrinnu laalchonna laalchimma lossate hasiissanno tekinoloje wo'ma horonsi're loosanna loonsoonnihano yanna garunni horonsi'ne harunso gati giddo assa hasiissanno. Baatto loosidhe galtinnori korona vayrese kovid tonaa honse taraawonni umonsa agadhatenni badheessu looso maatensa wolqa horonsidhe laalchonna laalchimma lossi'rate loossanni afantanno. Hookkote woradira baatto loosidhe galtinnorino badheessu looso konni garinni loossanni leeltanno. Woradaho Girji ollira baatto loosidhe galtinnori korona vayrese kovid 19 gargadhatenni wo'ma gibrinnu paakeeje horonsidhe maatensa wolqanni loosatenni laalchimma lossi'rate feeffatte loossanni afantanno. Konni ledoteno badalate laalchimma gawajjanno da'muulcho budu doogonni maatensa wolqa horonsidhe mirciishshate looso loossanni no. Lame qaafo fanfe dagaawinni hakku xubbu umisi mikinaate ikkinkunni gati difule gatira hinge beesawete ledo gateeti loosi'nanni hee'noommo. Doogono difulleemmo. Limaate tini ba'aa kokkeno hakkoye dayino bashte aliidite ninke uminkeno irko ikkinummokkinni mangiste irko ninkehu bairo irko kaa'lite diaffaana gatinkeno limaate assi'no gatinkeno loosi'no yine qaaqquulle beesawe baala gatira qole gateeti loosi'nanni hee'noommo. Fasillenke agadhine badala tini la'inanni heedhine loosoommoti xa da'muulchuno kiteena qaaqquulle gatira eesseeti da'muulcho xinqanni noommo. Mangiste xagicho uyiteenna dikaa'laankena xagicho anganke noona shiiyye da'muulcho yeenna da'muulcho qaaqquullu angate xorriteeti gidu giddo ishitayi no. Tayixe gibrinnu yiino gariiti xaqqa'moommo. Bashsho mitto kintaala woreemmona xa ontaa kiyaare xiite ledi gideho yiteenna lede mitto kintaalanna bocooti xaqqa'moommohu daappi. Xa yuuriyu yannaatina sajjuu barri gobbaanni xa yuuriya xaqqa'meeti tenne giira noommo. Konni gariiti loosu loosi'nanni hee'noommohu. Konni xibbu mikinaati kaehunni timirtenke mininnino agurre dange annuwinkera kaa'linanni hee'noommo. Bashsho anninke callichu loose shiqishe abbeenna inteemmo. Xa ninke uminkenni anninkera kaa'lo ikkine gate ninke loonse ledosi daafurre gidenke da'muulchu ite hakkoye xinqine roduuwinkenni ikkine bashsho gatenke sarraatanya eessinenna sarraatanyu loosa tayixe xibbu mikinaati kaehunni sarraatanyano hoolle sarraatanyu didaanno ninke hude umisenni korona xibba ikkite guddaanke yine anninkera kaa'line anninke ledo gatenke loonse hee'noommo. Bashsho diloonseemmo, anninke callu daafure abbeenna inteemmo. Baatto'ya mitte hekitaareetina mitte hekitaarera majammara baattote qixxaawo assoomma. Umihunni gaashe wixoommota kayise darganko galchoomma. Qaxxale kayinni layinki asse sayikkihura dambise bokka'u gedensaa shoolkihunni wixoomma yaate. Na wixirumma saatera baalemuyunni irko adhanniiti wixiroommo. Irko adhoomma yeemma woyte yuuriya ማለት daappi bashsho albaanni mittooti horonsireemmahu mitte hekitaarera. Xa kayinni baalemuyu uyinoe horo garinni mittonna bocooti horonsiroommahu daappi yaate. Qaxxaleno kayinni sajjiina ontunni iske shoyilluu barri geeshsha noo giddo dancha gede fulteenna shuqu'numma gedensaanni yuuriya xaqqa'meennaati togo ikkite biiffe. Baatto loosidhe galtinori ogeeyye uyitanno amaalenna rosicho loosu aana hosiisse loosiransa gidu uurrinsha biiffannonna dancha laalcho gamba assate kaayyo noosiho. Konnirano laalcho gamba assate geeshshano hasiisanno amadooshshe assatenni irshinsanni hattono qaensanni faffukki agarooshshe assitanni keeshshitannota coyidhanno. Gatira higa xaqqamtaanketi mannu ledo xaada hoogate, foolunni xaada hoogate, angate xaada hoogate, mitteenni gamba yaa hoogatenni jawa wuxxete noonke yeeti assaweemmahu. Hakkii saeehunni kayinni qawaleteno baalimuyi giddonke hee're kaa'lo assananke konni gari loosidhe konni gari assidhe yeenna badala riqate umose fafseeti ani kayisoommo. Xibbu bati'reo yinummoro hudeno goddaassayi noonkena xibba lallawa agurre ka'ne gatira hingone gatira hingeeti akkawaawete manni tini akkawaaweno xaqqa'mitayi noohu. Kuni laalchu gidu iilla geeshsha ani xa gatii difuleemmo. Da'muulchu xinqeemmoho badala goddaasaakki gede. Wahe umise giddo wahe shuquneemmote gobba hinge agurre ha'niro gumu aannohu wolqa ajaa daafinni guma aannohura tini shuquna sayikki barra gate daye milli yaa umise guma wolqa leddaa daafi konne gate geeti milli yaa noommo hakkunkunni. Gibrinnu uyino kaa'lonni gumu umisi lexxaa badalchote bushsha hundaa qolummo kiirona qole wayi ha'raakki gede giddo irkane dare. Ane hedonni lo ontaa kintaala konni gidi adheemmo yee iqqide asseeti loosayi noommo. Qaxxale shuquna shuquna ledayi ha'rummoro hakkii umisi tirfaamma ikkayi ha'reemmo yitaataati amade noommo. Ammansiinse mitte Mitte hektaarera 1.5 woy 1.9 hektaare horonsi'ra gede assinoommo. Hakkoye garinni dagankeno ammante giddora e'eenna tayixe giddu dana umosi lowo geya baxxino. Xa la'inanni gari foorarcho hakkoye uyinoyisi shiilo afi'raa gede assinoyisi daafira xa dancha gede ikke noonke. Layinkite xa hakki qaxxale sajjina ontu barri gedensoonni yuuriya worrayi hakkoyeno horonsi'raa garinni kulleennasi kulleennansa maahoyye yiteenna alba mitto hektaarete mitto kintaala adhitaare lame kintaala horonsidha ogeemmate looso loonse lame kintaala adhaa gede assineenna yuuriya lame kintaala horonsire techo barri geeshsha xa horonsi'rayi noo gari noonke gidinke konni gari biife leella. Baattonsa qasiisonni mittu dani gide loosi'ratenni laalchimmansa lossi'rate ledote taalu garinni badooshshu nookkiha laalchu mitteenni iillannonna dikkote hasattorano injo kalaqannota affe badheessu looso baattonsa qasiisonni loosidhino. Goyirete loosono aantete konni garinni loosateno kakkayisinnonsaha ikkasi kultanno. Kuta gexxemete loosi'neemmo woyte yegaara fulle loonsi አንድ አምስት ቁርኝት noonke ane አካባቢራ noohu ontunku badala loosi'neemmo ikkiro woqite badalaata ikkituro ontunku hasaambe ontunku mitto barra fulle mule ለምሳሌ anera hakkaa noohuno hakkaa noohuno hakko mitto barra badala babbaxxitaakki garinni mitteenni horonsi'nanni horo dancha no yee assaweemmati ani mitto barra loonsoyeti ለምሳሌ tini badalanke mitto barra loonsoommoti mitto barra iillitunkero wolewi dagge hidhitaankerino mitto barra mitto deerrinni mittu waagi hidhitaanke ani balaxe loosireenna ane qaxxalaahu badhe loosiriro woy xeenu mikinaate ba'a chaaltaarrifu fuleenna woy ikkeworichi ikkaa daafira dammono loosirateno badhe higaa daafira abbarataatta'ne mittee fulle loonseemmo gedeeti. Anerano gonne'ya noohu masmara ani wixoommo gari aneha lae masmara ane daniiti wixiray noohu na madaabbarano wodhay noohu ani wodhummo gariiti lawishsha daye anewi adhe timirte ga'ano isi aneta lae kae dikko isirano ba'aakki gede dikko afi'raa gede gonnete noohu masmara dare boye dare handuyi sase hige loose shoolkireteraati isino ane lae wixiray noohu. Hakku kayi ga'a horaameeyye ikkineemmohu aneta la'a hoogiro isi horaameeyye dikka. Kayi aneta lae wixiri ikkiro ga'a ani makeena hidhummoro isino makeena hidha dandaa. Badala calla ikkitukkinni gaashete yannarano gaashe masmaruyti wixiray noommo. Mitto xaasa wixe gaashe masmarunni mitto kintaala adhoommo. Mayinni adhoommo? Yuuriyanna daaffi yinayi gari wore masmaruy wixe mirxi zare giwirinnuyiwe adhoommotenni mitto xaasa wixe mitto kintaalaati adhoommo. Konnira gonne'yano isi ani laoommota ani assoommota daye lae kae ane ledo taalo adhe. Kilaastereteeti uyinannihu ninke worada xa tenne la'inayita kawa ka'a la'inay badalaati xaa geeshsha iillinshoommoti. Hokkote gari jawa gedeeta agarranni korkaatuno zoonete calla ikkikki gobbate deerrirano jawa gede agarranni daafo kilaasterete qixxeessinumma dikkono kalaqate xa dikko hiissine anfeemmo yitaata jawaraate qixxeessine hee'noommo. Woradaho 4 kume roortanno hektaare baatto aana babbaxxino badheessu gide winxoonniha ikkanna baatto loosidhe galtinori yannansa garunni horonsidhe wo'ma paakeejenni baattonsa qasiisonni mittu dani gide wixansanni laalchu biifanno gede assino. Badheessi loosira qara qara ikkeyo gidinni 4 kume 450 hektaare latisateeti amande ka'ne hee'noommohu. Tenne latisate amande hee'noommo yanna giddo assa hasiinsiyonkerichi maati taahate amandoommo. Dancha guma maarekkisiisate dagankera guma boorsiisate yinoyi garinni maa wodhine maa amaxxine ka'ne taaha mennesha assineeti ka'noommohu. Tennera sasu coyi iimaati mennesha assine ka'noommo. Umihunni dagate tantano eelaa loosidhe galteyo daganke tantanotenni dirama hasiissawo yinayitaati worroommo. Qaxxalle kayi harunsote amandoommoti kilaasterete approacheti. Sidaamu kilile deerrinni hokkote woradi hala'ladunni tenne badheessi looso kilaasterete approacheti wixisiinseemmo yine amandoommo. Tennera kilaasterete approache wixisiisate tayixe baxxeyo garinni tekinolooje horonsi'nooti noommo. Albaanni give mitte hektaarera 1.5 tayixe kayinni konne bushshu madaabara NPS sircho woyim balaxote lophote hasiisaa madaabara mitto kuntaalaati albaa give noonkehu tayixe garinni kilaasterete approache wixisiinseemmo guma bowirsineemmo yineemmo garinni mitto kuntaalanna bocooti horonsi'noommo. Hakkono dagurroommo qaxxaleeho kayinni guma bowirsawo yuuriya yinayiha 2 kuntaala hektaarete horonsi'neemmo. Albiidinke give kayinni mitto kuntaalaati. Tenne eeli geeshsha dagankera ginizaawe amadisiinsoyi daganke huwanyoote amaddiyo koye garinniiti laalchimma bowirtaa yineeti amandoommohu. Konni kayinni qaxxalote hasiissankerichi maati taaha manaajimentete loosooti. Amadooshshu loosi iima daganke tikikkiletenni loosa hasiissa. Tenne yeemmo woyte xibbunni lemiin antete iske sajjoo persente geeshsha Amadooshshu qarrubba heedhuha ikkiha ikkiro gumu laalchimma qannassanno. Tini qannassaanke gede massa hasiissaanke daganke tikikkiletenni amadooshshu iima loosa hasiissa. Amadooshshu iima yeemmo woyte shuquna shuquna hasiissa, guma bowirsa yuuriyu madaabbara tikikkilete horonsira hasiissa. Wole kayinni xa tenne yannanni kalaqame noonkehu albaano sa'nummo yanna giddo kalaqame dayinonkehu tayixe garino kalaqame da'muulchu. Tenne da'muulchi iima daganke ginizaawe amadde ka'e huwanyoote kalanqeennansa xa xinqidhe noo xibbaati noohu. Keemikaale kiinfayirichi heera dandaannona tennira diillinoommo xaara ninke. Keemikaale horonsi'nayihu macarrashuita injo hoongihu gedensaanni keemikaale horonsira dandiinanni. Xa kayinni maati tenne baadillicho doogo iimaati mennesha assine loonsanni hee'noommo. Baalunku baatto loosire gallu meyaatano ikkito labbaahu baatto cee'mitukki loosse insanna maatensa heeshsho woyyeessate ledote gobbate lophora irko assanno laalcho laashshate murcidhe loosa hasiissannota amaaltannori baatto loosidhe galtinori gibrinnu looso kaajjite loosansa insanna maatensa heeshsho woyyeessitinnota ikkase kultanno. Ani tenne baatto loosira keeshshoommahu jawa dirootina hakkuyi diri geya ilumma ooso'ya mitto Arba Mincete mitte mayi beetto maassiisiroomma mitto Haremiyu Yuniversite giddo nooe xa xibbu mikinaatilla qae qoleoommana mitte kayinni Hawaasi Yuniversitera tamaartayi nooe lamu kayinni mitte tonnete mitte 4 kifilera nooe እና mittono gudisiiseenna ambulaanse amade manja fiqaadeno fushsheenna ambulaanse amadeeti looso loosayi noohu. Baatto sasu gariiti ninkeha loosi'nayihu. Umihunni badala loosi'nummoro qaxxalle wahe sayikkita gaashe mittu diri giddo sase hinge horonsi'neemmo. Sasunku giddo afi'reemmo horonni qaaqquulle danchu gari tamaarsiisire heeshsho'yano woyyeesse baankete mineno akkaawunte fa'ne afirumma saante qoxxobbanni qaaqquulle lossireemmo. Ani sayiseemma sokka labbaano ikko mayeteno xaa yannara nuurote wuddineteno lexxitayi hadhiyo tennera aju akkalino oososi ontu noro ontisi haare ise mitteno lameno heedho galteseno oosose gamba assite mittimmate loosse heeshsho woyyeessiratenna sase hinge barru ita chaalate wole lawuxe nookki daafira looso loosira no Sidaamu dagara. Woradaho loosate mixi'noonni mixo dancha gumulonni jeefisa dandiinoonni. Baatto loosidhe galtinori korona vayrese gargadhate ledote laalchimma lossatenni dhibbu korkaatinni kalaqamara dandaanno sagalete anje qarra tiranno garinni loossanni leeltanno. Massagaanono eeli geeshsha dirrite harunso assitanni kaajjishshanni hadhanni noo huneetaati noohu tantanote widoonni. Bashsho amandoonni mixo garinni tenne wixate mageeshshi hekitaarera wixa iillinshanni yine amandoonni mixo garinni hattee mixo wo'mu wo'ma gumulloonni huneetaati noohu. Madaabbariya horonsirate widoonni noorichi wo'mu wo'ma hekitaarete kiironni wora hasiissaha worre 100% gumulle ha'nanni hee'noonni harinshooti noohu. ስለዚህ tenne widoonni noorichi danchu gari harayi noo huneetaati xaa geeshsha leellaahu. Xa tenne koronu xisso kaeehunni duuchu mini manni qaesiraati noohu. Qaesira gamba yee heerasi kaeehunni looso giwirinnu loosi aana latishshu loosi aanaati lowo geeshsha kaajjishe loosayi noohu yaa dandiinanni. Xa tenne saatera katama haaraahu tamaariwo beettono ikkiha ikkiha ikkiro minesiiti sayisayi noohu dadda'laahuno xa daddalu harinsho agure kaeentini minesiiti sayisayi noohu arso addereno ikkituha ikkiha ikkiro minensaati qaensa sayisse yinoyita hatteenni kaeehunni minensaati sayisayi leeltaahuna tini maa kalaqqeyo injoo konne latishshu loosira roore kaajjishe loosayi haraa gede injoo kalaqqeyo gedeeti tini leellishaahuna hakkunni yanna yannateni loosiriyorichono laalchaamo ikkaa gede gumaamo ikkaa gede harunsanni maatete ledo mitte gamba yee loosatenni lowo gumaati la'nanni hee'noommohu laalchu widoonnino. Konni ka'a tini xisso kaajjite hadhaa huneeti heeri hakkiha ikkiha ikkiro giwirinnu afiraa guminni afiraa laalchinni umosi dandaanno gede wole olluunnihano qarrameyoha mitii'meyoha kaa'lanno gede latishshu aana kaajjishe loosaa gede assineenna hakkuyi garinniiti harayi noohu xaa geeshsha.